Hai, juta dalam sebuah channel lo. Tini ang orang pajak, tini bu ang aroiha kaitan lo boy dasap nai. Tini lang ay tomo free tong manis lai kaitan lo boy dasap ani hne ang tini recording kehak hai ni pajak. Rasa mang ni koktai lai Bethlehem kami thangdi. Bona ang kobar khai nai tong di nok ani rasa mang no lazora. Ani delai yang kamera bekerei lai mobile extra bekerei oi. Pina kostong recording khai ni layang ani mobile no recording khai sirna video khai nai lai nok nai tong di phai lang tabok gan nai